Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Fa'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dek gagama kapanas sepap puji maraja. Enrengnya sukuru ketenrigang kalau risesi arajanna. Buam maraja kama seri atanna. Sang adinna wereka dapat puji-puji. Yana puji yang ngiritu alena. Neniana puji riongengi atanna. Ya melo ipangole papujinna lori alena. Yana ritu puade makade alhamdulillah. Rimun rinna ritu upuade makada. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Naya pamasi sukue. Neni apa salamat sukue. Mamuare si mata masai. Ripang mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pacapurang dek nagaga nabi rimon rinna naritu. Sini sur malebik ang kay manang marengkalinga. Alhamdulillah naupakuling ipaimeng pasalapan na sangengi riasengi papajapu atakale. Nasabak purana pesangkang Allah Ta'ala makada. Sapa ka usapa toko. Isek ka uiset toko. Ajepui ka wajepi toko. Angerak ka wangerat toko. Narekok mulolongan nga uwancuru itu bumu. Naya betuan narian curut tuwe iya naritu. Tania na tubut tak riat tubuang. Naya kia tubun na Allah Ta'ala ripu tubu. Lau kama khalaqtu aflaka min nurihi nabiyika. Betuan na upancaji wisinin na sewa-sewai poleri nurun Muhammad. Inna Allah ruhi Nabi sallallahu alaihi wasallam fi zatihi. Betuan na upancaji winyawana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam poleri na Allah Ta'ala. Jadi manasani makkedai idik nariasa Muhammad idik to nariasa Allah Ta'ala nasaba iya tu Muhammad tu bunai Allah Ta'ala naya tu Allah Ta'ala Muhammad muto naya Muhammad Allah Ta'ala muto ridal bicaran nama ripai nama kuana naro ajak lalo tak capa-capa iya tu Muhammad. Nasabak de gunana rituntu pak diseng matan rewe. Narekok de nari ajepu yaro Muhammad. De mu ajepu Muhammad. De tu mu ajepu Allah Ta'ala. Nasabak iya tu Muhammad. De gaga matena. Ritai mater lino. Naya kia tu manan nuang iri akhirat. Naya hakikin atau mate. Naya hakikin atau de ena mate. Ya nari tu tau matu buangeng itu buna puange rilino laturi akhirat. Narek komadece ni bape jeputa lori Muhammad. Moni aga Rita puang mana ni. Aser ni yawe. Ajak nama leri bape jeputa. Nasaba iya tu Muhammad bokot temawari yare gapaki asalamakal lino akhirat. At tubuhan ni Muhammad. Nasaba iya tu Muhammad tubun na ito salamae. Narek ko Muhammad riat tubuang. Ajak lalo na naripake yaro pake makkade. Iya besi.
iya macang, iya ulat tanah, iya warapi maluai. Nasaba iya muto tumatu paketa solangi ki riaira na karena tania itu buta riat tubuang. Jadi upasa kirwat tude na patamate. Ajak lalu na riat tubuang, tuburi saliwanay Muhammad. Upana riat tuburi saliwanay Muhammad. Ripana dingir itu pas sesang riaira. Narekom Muhammad riat tubuang. Insya Allah tempat dikit mate palawangan, mate mat darah, yari ga mate runo. Metau mana toni pangonrongan makere pasuk karakiki. Narekom wamba riat tubuang, moni malakala mau metau tom mala nyawata. Jadi ajak lalu tak capak iya we papejapue. Nasaba iya tu Muhammad tu bunna tu salamae. Na iya kia iya we pakai salamareng. Tanya itu pakai burani ya harga pakai segereng. Dega pakai segereng mapas salama rilino laturi aira. Gangkan nami bawa rilino makatan di bandera. Aktu buangi Muhammad. Nasaba iya tu Muhammad bokot temawari. Riasa toi pacem menatanya wai. Pak doko natanya kain, make buruk natanya tanah. Naya kikin na Muhammad de napake sikir irilan na adangan. Riwat tumailok na mate. Nasabak purana tubuan ni Muhammad riolo temate na. Pada upasemane kina to pada magguru. Majapuya werian dari guru rapi engi pekku gitarate nari pakai guna. Nariat tubuang Muhammad. Nasaba iya itomma ya hakikin na Muhammad ribiji kang itomma dangi. Napaja masih sayari gamaling ridalang adangan. Sini sur malabikong kemana marang kalinga. Parlu teriya jepui iya turia senge tandra amateng. Na iya tandra amatenge wekka sepule pole tandran dari watak kaleta. Tandra mamulange, si taungi melok tak mate. Tandra maduana, endang ulam melok tak mate. Tandra mataluna, 100 sona melok tak mate. Tandra mapana, 40 sona riwatu melok tak mate. Tandra malimana, 7 ngeso melok tak mate. Tandra manenna, 5 ngeso melok tak mate. Tandra mapituna, 3 ngeso melok tak mate. Tandra arwana, 2 ngeso melok tak mate. Tandra aserana, 6 melok tak mate. Tandra 10 melok tonik mate yarwatue yarga yarwasoe. Naya narikot tandre senna ni natendre sini lan roaleta. Dari penat dingin nyamuk dek gaga pada padana nyamenna. Iya tu tanrana si taumani umurutta. Narekot tenderi posita. Iya tu tanrana 40 sona melok tak mate. Narekot tenderi arota yari garian tuta. Iya tu tanrana 20 sona melok tak mate. Narekot tenderi posie. Naenre tenderi palipie yari ga ubung-ubunge. Nanok paiman ribukun na elonge, ritenggana cari doe. Nari pirasai nyamak kami nama nyamang, yana tu tanrana pitung ngesumani tamate. Narekot tenderi paggatut 3 roe, tanrana 5 ngesumani tamate. Narekot tenderi palawangan na anyinge, nari panat dingi nyamak de pada padana, iya tu tanrana 3 ngesumani tamate. Narekot tendre rialin rota tandrana 2 ngeso manita mate. Narekot tendre riposie si teru. Tendre nalor capak bukue. Sulbiai si teru toi buku ala keta. Na tendre tori palipita riwungu buta. Iya tu tandrana mate toni iya tu wetue.
Naya tandran na amatenge padalay palolongan na taweri andri guruna. Naya kia ajak lalu nomporki puji riale yare gato tempo na rekoria jepui tandran amatenge. Nasabak siaga igana tau na isen nasa tandra amatenge. Nari watun na melok mate de igaga patandrange pole. Na mau ni ria jepui tandran na amatenge. Nareko dek gaga pamasena puange dek totu na jaji papajaputta. Nari watun na melok ricabut nyawata engkamanan itu pole mak dupa-dupang tanjak na. Kami nama kesinge yari garupan na kami nama kesinge melok malai nyawata. Engkane rupan na olokoloe, rupan na waram parange, rupan na sumpulolota, rupan na jinge, rupan na bilisie, rupan na malaikae, rupan na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rupan na Allah Ta'ala. Nekia perlu tori pada cengi papeja puta makret ke gaya manesa melo iri acuiri. Asaba upana salah cuiri ki masolah ki turi akhira. Naya nariku Allah Ta'ala mua langsung mala nyawata insya Allah salama kiri akhira dek tona kena ki bakutana kuromai. Perlu toki makali tutu nasaba tea amma ki macueri na pasaki nasarui ki macoe. Sini sur malak bikung kemana mareng kalinga. Siku meroya bedingo paletur kilori di manang. Mamuari napak barakai si bawa nama sewi pongala Ta'ala. Sini akat tata. Umilok dampeng reko engkata salangan na adadaku. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.